À vouloir cacher notre souffrance derrière des masques d'arrogance, de fausses assurances, de haine ou de médisance, nous mourrons chaque jour un peu plus à l'intérieur. Car la vérité nous précède toujours. Elle est le reflet dans notre miroir, ce mal qui nous habite, celui-là même qui aime à détourner le regard. Nous enlève toute humanité, nous mène au banc des accusés, car rien n'est plus inacceptable. Ses victimes la condamnent au jugement du cœur, l'indifférence. Il me semble parfois être une étrangère à mon être. Mon âme se juge aguerrie, embarrasse mon cœur de chaînes fertiles qui, en moi, réveillent les ténèbres. Il me semble parfois être possédé par des pensées tourmentées, douce mélancolie, pleine de nostalgie. Je ne sais que faire de cette anarchie, si ce n'est me lamenter. Quand le fardeau devient trop lourd, quand le sol appelle mes genoux, les voix cessent enfin. C'est alors que pour un nouveau soleil, le dilemme recommence, une redondante ignorance possédée. Il existe ce concept qui a longtemps tourmenté mon esprit, celui des liens du cœur et des liens de sang, aussi complexes que l'origine du souffle qui nous donne vie, comme les racines solides et rustres d'un arbre fécond qui s'infiltre toujours plus loin et plus profondément, tel un voyage sans fin. Ils traversent le temps et défient même la mort, rendent la science muette. À force d'interrogation, ils incarnent ce pour qui nulle barrière n'existe, si ce n'est le lien de la vie, les liens du cœur que les liens du sang ne peuvent égaler, les liens de la vie. Deux amis sur le chemin qui marchent main dans la main, ne se soucient plus du lendemain et chantent le dernier refrain. La jeunesse est partie avec le dernier printemps, plus rien n'a d'importance, si ce n'est apprécier le temps. Faire de son mieux pour un nouveau jour plus harmonieux, pour des mots plus mélodieux, un peu plus de chant que de larmes. Une histoire qui s'écrit à deux et qui prend fin sur le chemin, à deux, sur le chemin. Et enfin, elles, qui viennent d'ailleurs, des quatre coins de l'horizon, laissent leurs marques dans la terre, arrosées de leurs sueurs et de leurs larmes. Tout en elles me fascine, et je suis fier d'avoir une part d'elles en moi, à chaque instant et en tout temps. Leur complexité me régale. La nature a achevé son œuvre, juste à la perfection. Leur peau est faite de miel, d'or et d'une touche de soleil, parfois de cristal, et d'un parfum envoûtant, enrobé dans de la soie blanche. Elles portent avec distinction leur couronne de nuages, chargée d'histoire, pour exprimer leur liberté, ou leur couronne de dentelle, ornée de parures exquises, pour parfaire leur élégance. Leur sourire ferait rougir la plus blanche des neiges, car de leurs lèvres coule un nectar enivrant, dont les paroles dégagent une chaleur attachante. Chaleur d'une mère qui se courbe sous le poids de la société et qui toujours, la tête haute, malgré tout, nous élève pour que nous soyons libres. Parfois, elles portent sur le visage et sur le corps les cicatrices de leur dur combat pour la survie, les genoux écorchés, mais toujours debout, toujours présentes sur tous les fronts, pour le bien des leurs. Qui osera dire qu'elles ne sont pas exceptionnelles et admirables? C'est l'histoire des survivantes, les Amazones. Voici donc quelques poèmes extraits de Marques ardentes, le recueil de poésie de Céleste Anne que je vous recommande grandement. Bonne lecture, chers et chères, et très belle soirée à vous. Art, rêve et amour.